Bravo Zorane, bravo. Na ovom festivalu ne ocjenjujemo, ali evo ga, sasvim sigurno najupečatljiviji scenski nastup večeras. Zoran Jelenković. Da je samo drugi red pljesko, ja bih rekao da su pristrani, da su domaći, ali pljeskala je cijela dvorana. Eto, drago mi je da je jedan Dalmatinac našao sebe ovdje u Pitomači, u prelijepoj Podravini. Plakat će ona sutra, ali mi ćemo zato večeras uživati u njezinom nastupu. Jako lijepo pjeva, jako lijepo izgleda. Vjerujem da pogađate o kome je riječ, jer je svake godine ovdje zajedno s nama u Pitomači. Skladba se zove Plakat ću sutra. Potpisuju ju Josip Bakan i Terezija Buba Bognar, a aranžman Vladimir Felker. Plakat ću sutra i Vlatka Kopić Tena.